Misli, Žeko, misli, Žeko, misli, Žeko. Otkad zečevi misle? Pa vi baš i niste neke pametne životinje? Mi da nismo pametni. Ma mi, zečevi, mi smo najpametniji. Ma a što se ti misliš? Znaš li šta mi moramo sve misliti da izbjegnemo sve one opasnosti? A vi, miševi, samo se šakrijete u rupicu. A dobro, nemoj se ljutiti. Ma ti si najpametniji zec kojeg znam. Čuj, a zašto imaš tak puno misliti? Joj, pa moram dozvati snijeg, a znaš, smjestica će se otopiti ako snijeg ne padne. Snješkica? Ma da, to ti je druga priča, znaš, ispričat ću ti to poslije, ali meni sada treba snijeg jer sam obećao. Aha, snijeg. To je ono bijelo i hladno, brr. Znaš što? Moram hitno u svoju ruku, nešto sam zaboravila. Još ne pada, a snješkici je sve gore. Ne može se pomaknuti. Pomozite, molim vas. Pa evo, pomažemo, ali jednostavno je jako zapeo, znaš, ne ide ti to sve. Ajdemo svi tri. Idem i ja pomoći, može, ajde. Idemo na 3, a? Ma joj, ne prvo ti je jedan. 3, pa ti ide joj. 1. A krivo, Pa rekli si 1. a on krivo cijelo. Joj, To nije. pa nije se ni malo pomaknulo.